Tuhan Naibata Bapa nami na i gori atas, domma talar banggal ni holong pakon idop ni uhurmu bannami, marhitei na isuruh Ham Anakmu na sasada in hubannami jolma. Buhai Ham ma mata ni haporsayaon nami, ase lambin ididah, janah iahapkon hanami banggal ni pambahenanmu bannami. Pakei Ham ma hanami, goluh nami, laho manaksihon janah patalarkon idop ni uhurmu in i tongah-tongah ni dunia on, ase lambin tambah na porsaya hubani Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Humbani gok ni uhur pakon malas ni uhur, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 7, bait 1, 2, 3 pakon 4. Songon na dob bani tarsulis bani slide, margantih-gantih hita. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani 1 Johannes 3 ayat 23, anjaha on do titahni, ase porsaya hita bani goran ni Anakni Jesus Kristus, anjaha marsihaholongan hita songon na dob tinonahkonni ai banta. Riap ma hita mangindo. Puji hita ma Tuhanta, mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 320, bait 1, 3, 4 pakon 5. Bani bait na palimahon ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani puti ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon na dob isoankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon palanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari, roh do hanami hu lobeimu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dosanami in, suruh Ham ma Tonduymu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na dob binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurni ai, ai marhitei na matei Kristus mangkophop hita, sanggah pardosa ope hita, asa lambin maluah ma hita nuan humbani ringis ni marhiteihonsi, dob ipintori hita ibagas darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. idop ni uhur ni Tuhanta Jesus manogu hita humbani dosa. Mandoding ma hita humbani buku doding nomor 343, bait 1, 2, 3, 4, 5 pakon 6. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Pasalmen 40 ayat 5 das hubani ayat 11. Martuah ma halak na mambahen Jahowa hatengaran ni uhurni, na so ra marbalik mangirikkon sigijang uhur, atap hubani sihorjanon ladung. Buei do halongangan ampa ranggianmu, na dob binahenmu bennami, Ham Jahowa Naibatangku, seng adong na songon Ham, pori na sihol ambilankononku atap baritahononku ai, seng targorani ibahen bueini. Seng marosuh uhurmu bani galangan sisayaton ampa bani galangan sipanganon. Tapi domma ibere Ham bangku pinggol na buha, galangan situtungan pakon galangan pardosaon seng ipindo uhurmu. Jadi ningku ma, tongon, roh ma ahu bani buku na ginulung in, do tarsurat pasal sibahenonku. Mangkorjahon rosuhmu ai do na huharosuhkon, Ham Naibatangku, anjaha ibagas uhurhu do titahmu. Domma huambilankon hapintoronmu bani humpulan banggal, tongon, seng tutup bibirhu, Ham Jahowa, ibotoh Ham do ai. Seng huponopkon hapintoronmu ibagas uhurhu, hupatugah-tugah do habujuronmu pakon pangoriponmu, seng huparsoru idop ni uhurmu pakon hasintonganmu bani humpulan banggal. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na maribagaskonsi. Timbul janah pansing do goran ni Tuhanta in. Puji hita ma Tuhanta marhitei Buku Doding nomor 472, bait 1 pakon 2. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita, puji hita Tuhanta, humbani buku dodingta, Haleluya nomor 242, bait 1, 2, 3, 4 pakon 5. Paima itangar hita tingting, bogei hita lobei persembahan pujian humbani kantoria. Bapa inang sonai age niombah nami na maposo, salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, selamat beribadah. Hubanta haganupan, tarlobih na on ope ongga beribadah i GKPS Cililitan sadari on tene. Adong humbanta na on ope beribadah pertama sekali i GKPS Cililitan on? Lang adong tene. Tarima kasih ma hubanta haganupan. Salam ni hurianta 2026 on. Sari martangkupas janah siboan pasu-pasu tene. Jadi ase lambin tamas hubanta haganupan, sari martangkupas janah siboan pasu-pasu. Sonari tangar hita lobei penegasan ni warta jemaat atap tingting ibanta bani sadari on, ai ma Minggu na paduahon dob Epipanias, tanggal 18 Januari 2026. Na parlobei ai ma pandidion na pansing. Sihol adongkonon do pandidion na pansing bani niombah ni kuria on, ai ma Clay Maria Agatha boru Tambun Saribu. Niombah ni Bapa Edu Haswen Tambun Saribu, Inang Kristin Ipana Delpian boru Siahaan, hun sektor 2 kuriata on tene. Bani ari Minggu tanggal 25 Januari 2026 bani ibadah siang minggu na roh. Ase hubani keluarga boi ma markoordinasi pakon Pokja DKP ni kuriata on laho mangadongkon parguruan tene. Tonggohon hita mardalan acara on ibagas na dear. Na paduahon parpadanan sihol marhajabuan. Sihol pamasaon do ibadah parpadanan sihol marhajabuan ni niombah ni kuria on, ai ma na margoran Dr. Jares Clinton Saragih, niombah ni Bapa Sintua Japet Saragih Ondi, tinubuhkon ni Inang Sintua Resti boru Damanik, hun sektor 5 kuriata on tene. Pakon tunanganni ai ma Apoteker Anggia Paramita Kertadriani, niombah ni Bapa Bambang Rusianto BSc, tinubuhkon ni Inang Rohayati SPD, hun kuria Gereja Kalimantan Evangelis Sinar Kasih Palangkaraya, Resort Palangkaraya. Na sihol pamasaon bani hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026, hari Sabtu na roh tene. Panorangni ai ma jam 10.30 WIB. Jadi bani nasiam Majelis Sektor 5 boi pasirsirhon haganupan na marpardomuan hujai tene. Ai ma ianan ni IGKPS Cililitan on. Tonggohon hita acara on mardalan ibagas na dear, ibere Tuhan hasehaton bani kedua calon mempelai, pakon bani ganupan keluarga kedua belah pihak tene. Na patoluhon, ibadah dan perayaan Natal bagi anak-anak difabel GKPS sa-Distrik 7. Sehubungan bani program kerja tahun 2025 sekolah minggu, ai ma pelayanan hubani anak-anak difabel GKPS, halani ai tim pelayanan anak sekolah minggu difabel Distrik 7 mangadongkon acara ibadah pakon perayaan Natal hubani anak-anak difabel GKPS sa-Distrik 7 na ipamasa bani hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026. Panorangni jam 9 das hubani jam 1 siang. Marianan IGKPS Cikoko, Jalan Cikoko Barat 1, Jakarta Selatan. Sonai ma tugah-tugah on ipadas hanami hubani Bapa Inang Jemaat GKPS sa-Distrik 7, pakon PMJ GKPS sa-Distrik 7, ase mambere dukungan marhite tonggo pakon pambahenan, ase dear terlaksana kegiatan on tene. Tugah-tugah na paopatkon humbani seksi inang. Ai ma rapat anggota seksi inang i kuriatta on. Sihol iadongkon do rapat anggota seksi inang GKPS Cililitan na ipamasa bani ari Minggu tanggal 25 Januari 2025 on, panorangni jam 11.30 WIB, siluk kaluar ibadah siang. Ianan i lante 2 kuriatta on tene. Agendani boi itorih nasiam seksi inang bani warta jemaat ni kuriatta. Na palimahon humbani seksi na maposo. Rapat anggota na maposo GKPS Cililitan akan diadakan rapat anggota na maposo GKPS Cililitan tahun 2026 pada hari Minggu tanggal 25 Januari 2026, panorangni jam 11.30 WIB, salosei ibadah siang, iananni i lante 1 kuriatta on tene. Na maposo i lante 1, inang i lante 2. Agendani boi itorih nasiam niombah nami na maposo bani warta jemaat i tene. Na paonomhon, daftar kegiatan jemaat GKPS Cililitan tahun 2026. Boi ipardiatei hita bani warta jemaatta, ai ma na parlobei ari Jumat tanggal 13 Februari 2026, iadongkon hita do partonggoan KPI i kuriatta on. Na paduahon, ai ma Minggu tanggal 15 Februari 2026, tingting partonggoan parjumatanganan pakon pesta dana kuriatta. Na mangihut, Jumat 20 Februari 2026, partonggoan parjumatanganan. Ase hubanta haganupan majelis sintua tarlobih na manjumatanganin, mulai sadari on boi ma baen hita sada rencana yang baik, ase bani tanggal 20 Januari, bani tanggal 20 Februari 2026 on, boi mardalan dear partonggoan parjumatangananta tene. Na mangihut bani Minggu tanggal 22 Februari 2026, ai ma pesta dana GKPS Cililitan tahun 2026. Na mangihut Jumat tanggal 27 Februari 2026, atap akhir Februari, iadongkon hita partonggoan rumah tangga perdana i kuriatta atap i sektorta be tene. Jadi hubani pengurus sektor, ya, mari berkoordinasi dengan baik, ase boi dear mardalan partonggoan perdananta, apakah di rumah, apakah di luar kota, tergantung kesepakatan sektor masing-masing tene. Tarima kasih ma hubanta haganupan. Na mangihut tingting tambahan hubanta, dakdanak tubuh. Domma tubuh sada niombah dalahi bani tanggal 18 Januari 2026 i Rumah Sakit Harapan Bunda Pasar Rebo, ai ma i rumah ni keluarga Jubelson Saragi, inang Noveli boru Girsang hun sektor 6 tene. Sehat do niombah ai, sonai age na matorasni. Tonggohon hita keluarga ai ase sehat-sehat janah podas mulak hu rumah. Ai ma tingting pakon penegasan warta jemaat banta sadari on. Tarima kasih ma, Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan. Martonggo hita. Diatei tupa ma Tuhan sombah nami hu Bamu, tarlobih bani Minggu 18 Januari 2026 sadari on, age pe ibagas cuaca na mendung Tuhan, Ipasompat idop ni uhurmu ope hanami martumpu i rumahmu na mapansing on, mangadongkon ibadah nami. Ham ma Tuhan na manrajai uhur ampa pingkiran nami ganup, ase totap hanami marsada pakon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, domma idodingkon hanami doding puji-pujian nami hu Bamu Tuhan. Domma homa ijalo hanami hasasapan ni dosa na humbamu. Pargogoi Ham hanami Tuhan, ase lambin taridah hamubahon ni uhur tongtong bannami ganup marsada-sada. Itonggohon hanami do homa Tuhan, bani niombah ni kuria on, ai ma na sihol manjalo pandidion na mapansing. Ham tongtong Tuhan na mangajari orang tua ni niombah in, ase lambin orot hu Bamu mangondoskon niombah in marbanggal janah matoras ibagas hata na humbamu. Sonai homa do parpadanan sihol marhajabuan, na sihol pamasaon nami Tuhan ibani kuria on. Iondoskon hanami haganupan keluarga besar Saragih pakon keluarga na hun Kalimantan, Ham na mambere hasehaton tarlobih. Tuhan Naibata Bapa nami, tarlobih bani niombah nami Doktor Jares Clinton Saragih, pakon tunanganni Anggia Paramita. Ham Tuhan na mampargogohi sidea, na mambere hasehaton tarlobih, ase boi Tuhan mardalan haganupan rencana on ibagas na dear. Tarpuji goranmu Tuhan marhiteihon acara nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa, ai ma songon ibadah perayaan Natal hubani niombah nami na difabel sa-GKPS Distrik 7 on Tuhan. Ham tongtong na mangajari hanami, marmudu-mudu haganupan niombah in, na mambere kesabaran na tarlobih hubannami Tuhan, na laho padohorhon niombah nami na difabel on ase lambin orot pakon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa do acara ni seksi inang na mangadongkon rapat anggota, sonai homa pakon niombah nami na maposo na mangadongkon rapat anggota Tuhan. Ham Tuhan na mangajari haganupan panitia ni acara on, ase boi Tuhan merancang haganup program, ase boi ihorjahon bani tahun 2026 on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ilayak-layakkon Ham homa sada niombah i tongah-tongah ni keluarga Jubelson Saragih pakon Inang Noveli boru Girsang. Bere Ham tongtong hasehaton hubani orang tua on Tuhan. Na domma dokah sidea tarpaima bani tuah na humbamu. Sadari on Tuhan marmalas ni uhur hanami, tarlobih orang tua ni niombah on Tuhan. Ase Ham Tuhan na pargogoi sidea, na mambere uhur na toruh hubani keluarga on Tuhan, lambin bersyukur pakon berterima kasih hu Bamu. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, sihol tangaron nami tongkin nari hatamu, na ipadas ni penginjil wanita nami Tuhan, Ham tongtong na mangajari hanami haganupan, na padaskon ambilan in sonai age hanami na manangar, marhiteihon Tondimu Tondi Na Pansing, ajari parmaloi Ham hanami haganupan, ase lambin talar holongmu na banggal in Tuhan, ibani pardalanan ni goluh nami. On ma tonggo elek-elek nami Tuhan na ipadas hanami hu Bamu, sai jalo Ham ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami na manggoluh. Amen. Sihol ma jaloonta hata ni Tuhanta, na ibobahon ni inang penginjil wanita, pasirsir hita hadirionta, mandoding ma hita humbani buku doding Haleluya nomor 306, bait 1, 2 pakon 3. Martonggo ma hita. Marmegah-megah do haganup hanami, Tuhan, bani hinadear ni layak-Mu, na manramotkon ganup pargoluhannami, das ma hanami hubani sab laluh ari ma mardalan bani bona ni taun 2026 on. Banjei jorei do ibaen Ham haganup langkahnami, anjaha nuan riap hanami sihol ni uhurnami, totap iparsahapkon Ham bani hata hagoluhan na humbamu. Hatamu in do na marhidorat patupahon hadearon bani goluhnami haganupan. On ma hanami na boi hadir bani panorang on, na mangkasiholhon hatamu in. Urapi Ham haganup hanami, ungkap uhurnami iparsahapkon Ham, halani hata hagoluhan in do na tongtong onjolan ni ganup pargoluhannami. Urapi Ham homa juak-juakmu na padaskon hatamu, tarulih ma haganup hanami manjalohon in, marsahap ma Ham, Tuhan, domma sirsir hanami manjalohon hata-Mu. Amen. Shalom hubanta ganupan. Apa kabarnya? Luar biasa ya. Iya, malas uhurta, kita sudah ada, masih ada di tanggal 18 Januari bani bona ni taun on, haganupan ai, ai ma pasu-pasu ni Tuhan. Halani ai, dear ma homa totap ihaporluhon hita onjolan ni pargoluhanta ai ma hata ni Tuhan, dan firman Tuhan yang akan menyapa kita di Minggu dua dob Epipanias on, ai ma, ya, na tarsurat bani 1 Korin bindu 1 ayat 4 das hubani ayat 9. 1 Korin 1 ayat 4 das hubani ayat 9. Kita akan membaca, selalu disiapkan dalam dua bahasa. Parlobei basa hita bani bahasa Indonesia, kita akan membaca secara bergantian. Ya. Dear ase ibasahon hanami ma bani ayat 4. Aku senantiasa mengucap syukur kepada Allahku karena kamu, atas kasih karunia Allah yang dianugerahkan-Nya kepada kamu dalam Kristus Yesus. Sesuai dengan kesaksian tentang Kristus yang telah diteguhkan di antara kamu. Ia akan meneguhkan kamu sampai kepada kesudahannya, sehingga kamu tak bercacat pada hari Tuhan kita, Yesus Kristus. Riap hita, Allah yang memanggil kamu kepada persekutuan dengan Anak-Nya Yesus Kristus Tuhan kita adalah setia. Bahasa Simalungun, mangkatahon tarima kasih do ahu tongtong bani Naibata halani nasiam, mardingat idop ni uhur ni Naibata, na binereni bani nasiam ibagas Kristus Jesus. Halani hasaksian pasal Jesus domma totap bani nasiam. Patotaponni do nasiam ronsi ujungni, gabe seng sihataon nasiam bani ari ni Tuhan Jesus Kristus. Sibarjai ma das ni teksta, na martuah ai ma halak na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Salinari shalom. Jadi hita haganupan bani minggunta sadari on na isobut minggu na paduahon, ya, dob Epipanias. Epipanias itu adalah partalar, hata talar, penyataan, ya, kuasa ni Naibata na dob ondos hu dunia on. Ai ma goran ni minggunta sadari on. Halani ai hita haganupan dear, apakah domma tongon talar kuasa ni Tuhan iahapkon hita bani na domma ondos ai hu tongah-tongah ni dunia on? Na mungkin domma idingat hita, baru dope hita marnatal, tene. Anjaha ibagas Natal ai, ai ma parsaut ni kuasa ni Tuhan na manggoki dunia on, Dia telah hadir, Ya, coba di slide berikut, ya. Halani ai, ai ma homa na sihol ipatangkas hubanta sadari on. Sonaha ma pardongni ai, kita coba belajar dari apa yang mau disampaikan oleh Rasul Paulus hubani kuria na dong i Korintus. Dear tangkas lobei baen hita, aha do sebenarni latar belakang, kenapa sampai Paulus manobut teks na dob ibasahon hita nongkan ai. Jadi kita lihat dulu latar belakangnya kota Korintus. Kota Korintus, kota pelabuhan yang disinggahi dari berbagai negara, yang membawa karakter masing-masing. Sehingga boi do ibotoh hita perpaduan ni antar negara, sehingga akan mempengaruhi kondisi di Korintus. Anjaha halani memang sonai ma buei ni lalu lintas ni antar negara yang terjadi di kota Korintus itu, ya, sangat terkenal ma kota Korintus itu dengan kota pelabuhannya, tapi sayangnya yang paling terkenal bukan yang baik-baik. Maka disebutkanlah kota itu menjadi kota hitam, ya. Kenapa disebutkan kota hitam? On ma na ditemukan, ya, pasal pargoluhan ni sidea na ijai ai. Salah sada na paling sekali identik anggo isobut ma Korintus adalah kota asusila, anormal, amoral, dan semuanya, semua di situ yang jelek-jelek. Anggo domma isobut asusila, ma boi bayangkon hita ai sonaha ma pargoluhan siganup ari na masa ijai. Jadi bagian perzinahan itu sudah legal, rasanya legal. Jadi tidak ada lagi merasa bahwa itu sesuatu yang salah. Songon sada budaya na memang rasa apa ya, nyaman aja. Jadi na paling parah ni boi do marsipinjaman parinangon pakon paramangon, dalam tanda kutip. Sonai ma budayanya bani waktu ai sanggah si Paulus on. Makani ijai pe isobut do bani setiap hari yang mereka lakukan. Lang pitah nongkan ai asusila, tapi ikut hubani halilian ni tanoh on na begitu sangat buruk, ya. Ijai do kota parjudian, songon ongga na gati na sobut ai. Anggo laho marlajar marjudi, laho ma hu Korintus. Dong ongga parcililitan on marlajar hujai? Lang pala dong ra tene. Maksudhu ase ulang pala dong ijon homa parjudi, lang ai do. Yakin do au anggo par-GKPS Cililitan on seng dong ijon parjudi. Lang nai do, amen. Memang itu, anjaha boi do ijai marjudi marbulan-bulan lang mulak hu rumah karena dia ada di kapal marjudi. Seperti itulah ritme ni pargoluhan ni sidea. Ya, jadi anggo domma ibotoh hita kota perdagangan sekaligus, ya memang uangnya banyak, kan begitu ya. Tapi sayangnya bahat duitni ibaen hubani hasedaon. Anjaha ijai terkenal do adong ijai dewa-dewi, dewa na isobut ijon ise goranni, anggo ijin ihatahon ai ma dewa Asclepius, on isobut dewa healing, ya, penyembuhan. Penyembuhan sonon maksudni, ya ai ma tong kenikmatan dunia ai ma maksudni ai. Lalu adong homa ijai na margoran Dewi, ise goranni? Lang boru Saragih maksudnya ai. Tapi Dewi Aphrodite. Na isobut ai sebagai, ya, dewi cinta. Maka ada 1000 orang dewi yang akan melayani orang-orang yang, ya, hadir di situ. Dan anehnya, itu pelayanan disebutkan kudus. Nah, seperti itulah, sampai seperti itu keadaan yang ada di sana, maka disebutkan kota hitam. Ya. Anjaha ijai ma perlu sonaha ma Paulus ingin sekali, ya, bani Kota Hitam, anggo boi namin, nini si Paulus, dia terdilo hujai laho padaskon Ambilan Na Madear. Dan sampai tiga kali dia ngirim surat ke sana. Tapi sayangnya cuma dua yang sampai. Maka surat pastoral Paulus yang pertama ke Korintus, kedua dan ketiga enggak sampai. Sampai tolu hali ikirim hujai surat pastoral. Harapannya adalah dengan membaca surat itu, mereka bisa menyadari tentang keberadaan hidup yang penuh dengan kehitaman itu. Halani on ma na sihol ipadas si Paulus, bahwa dunia yang disebutkan tadi kegelapan hitam karena kondisi dosa dan kenikmatan-kenikmatan duniawi yang menjadi style hidupnya mereka. Sihol ma namin hujai ondos hata ni Tuhan. Ase mubah, ya, bertobat sidea, ulang be hubani, ya, hamatean, tetapi hubani hagoluhan na baru. Ai ma ase ikirimni surat ai, dan yang pertama on ma teksta on. Dan dia menyikapi keadaan itu, dia bukan mengatakan, "Terkutuklah kalian," lang sisonai. Tapi dia punya strategi untuk menyampaikan firman itu. Yang pertama sekali dia perkenalkan, ipatalar kuasa ni Tuhan hu tongah-tongah ni huta ai. Ai ma bani Minggu Epipanias on, pernyataan hatatalar ni kuasa ni Tuhan na domma ondos hu dunia on marhitei ni parroh ni Mesias, Sang Juru Selamat, di mana Dia adalah terang dunia, supaya semua kegelapan dunia ini, ya, harus disingkirkan, supaya kematian harus diganti dengan kehidupan baru. Ijai ma harapan ni si Paulus padaskon, maka isobutni ma ganupan nongkan ai teks na dob ibasahon hita i. Yang pertama sekali, mangkatahon tarima kasih do ahu hubani Tuhan halani nasiam. Aku mengucap syukur kepada Tuhan, nini. Aha do maksudni ai? Karena Tuhan masih izinkan, Dia beri ruang dan waktu, ase dong ope panorang hubani sidea laho manangar hata ni Naibata. Jadi Paulus mengatakan, "Aku bersyukur kepada Tuhan." Martarima kasih do ahu halani dong ope panorang untuk dinikmati oleh kota Korintus, ai ma hata ni Naibata. Jadi ai ma na ipadas bani teksta on, bahwa ada pernyataan kuasa Allah na dihut homa hu kota Korintus, maka seharusnya mereka bersyukurlah karena masih ada ruang, kesempatan buat mereka laho tetap manjalohon holong ni Naibata. Ai do homa na isobut bani slide kita bahwa memang sonai do hape ni tene. Silakan di slide berikut, bahwa ternyata sonon do gati isadari, ya, bahwa goluh on sebenarni dos do songon goluh ni par Korintus ai, yang dikuasai oleh, dalam tanda kutip nongkan ai, hagolapon, yang dunia hitam, halani hadosaon, ya, hape totap do ipatalar Tuhan holongni ai, ase ulang matei ibagas dosa, tapi dong kesempatan untuk berubah. Maka anggo halak na dob mangahapkon sonai, dia harus bersyukur kepada Tuhan. Amin. Maka ihatahon ijon ganup panorang, apapun itu, goluhta maningon martarima kasih, selalu bersyukur. Ya, hubani Naibata, hubani ganup hal. Contoh paling, ya, na real sonari, on kan pas 18 ari on ma hita bani bona ni taun on. Ibotoh hita do bahwa ai adalah idop ni uhur ni Tuhan? Ai do kan? Kita ada di sini sekarang, itu idop ni uhur ni Tuhan. Maka anggo isobut hita do ai idop ni uhur ni Tuhan, pemberian Tuhan, given dari Tuhan, itu memang harus diucapkan syukur. Jadi pola hidup ni halak na domma yang mangahapkon sonaha do Tuhan manramotkon goluhni, ya, step by step, setiap hari na idalani hita, das bani panorang on, detik on, harusnya on ma na iajari ni si Paulus. Mari, ucapkanlah syukur. Martarima kasih do ahu, halani, ya, ibere Tuhan ope panorang ai. Amin. Ai mase hita on iajari do, songon par Korintus ai, maningon mangucap syukur, maningon martarima kasih. Nongkon ai isobut ni kantoria, ya, give thanks. Ya, hatahon ma tarima kasih. Anggo pori galek ibere do kekuatan. Anggo pori nongkon ai isobut, ya, pori miskin pe ibere do kekayaan. Itulah sebenarnya yang Tuhan izinkan kita alami sampai pada saat ini. Jadi tidak ada, ya, alasan untuk tidak bersyukur. Harus, itu wajib bagi orang yang telah diberi ruang, ibere ope kesempatan menikmati aha do na dob ibere Tuhan hubanta. Ai ma na parlobei. Halani ai nini ihatahon ijon, bayak do nasiam. Di dalam Dia engkau kaya dalam segala hal. Kaya na ihatahon ijon aha do ai? Kaya maksudni bayak bani ganup. Sedo na margoran hansa, anggo isobut ma bayak bani halak Kristen, sedo bayak hansa bani angka ondeng, misalnya rupiah, ya, angka-angka, berapa benda, dan seterusnya. Lang ai hansa na ipahami hita bayak bagas ganup. Halani halak do mamandaihon kesempatan, ruang, dan waktu diberikan Tuhan, maningon bayak do ia ibagas ai. Bayak na ihatahon ijon ai ma, coba, ai ma isobut bani segala macam perkataan, segala macam pengetahuan, segala macam karunia-karunia nini ijai. Jadi hape bayak ijon, ya, na parlobei isobut adalah bayak bani perkataan. Halak na domma mananda Tuhan, anggo isobut perkataan itu apa? Ucapan. Aha na iluarhon hita, aha na ibahen hita. Hape ni habayakonta pe termasuk do ijai. Bayak do ham bani kualitas ni hatamu? Anggo nihatahon ijon, berarti anggo dong bayak adong miskin, lang nai do. Contoh ni halak na miskin ibagas parsahap, on ma anggo isi ni sahapni ai ma bura-bura, pusa-pusa, lang nai do? Kutuk. Pokokni hasedaon ma ganup luar humbani pamanganni anggo hatahon sonon. Ai ma kata-kata sampah. Tak berguna. Ai ma halak na miskin. Jadi taridah do sada halak, ya, anggo isobut ia miskin, termasuk ma ai bani parsahapni. Boi do kantongni tobal, tapi ia adalah kategori miskin halani parsahapni. Lang jadi pasu-pasu ge parsahapni. Dia tidak jadi berkat dalam apa yang dia percakapkan, apa yang dia perkatakan. Coba telusuri dulu, apakah kita ini orang miskin? Balosni ai maningon banta do. Naha parsahapta i rumah? Anggo sai bura-bura do tong, songgak-songgak do tong bani halak. Apalagi kata-kata yang merendahkan, kotor, menghina, dan seterusnya. Itu adalah kategori miskin. Ai ma ihatahon bayak bani ganup nini, termasuk ma bani parsahap. Perkataanmu itu identitasmu. Apa yang kamu ucapkan itu adalah isi hatimu. Ya. Jadi boi do na boto sada halak ise ia marhitei ni parsahapni. Jadi kitalah yang mengevaluasi diri, apakah aku tergolong kepada orang miskin atau na bayak ai. Lalu kedua, ihatahon, bayak homa dengan segala macam pengetahuan. Hunja do roh ni pengetahuan? Humbani Tuhan. Harusnya anggo isobut pengetahuan itu kan knowledge, ya. Anggo bani bahasa ni Parkorin on isobut gnostik. Ya, ada ilmu. Mungkin orang bisa timba ilmu setinggi-tingginya dengan segala capaian prestise, prestasi. Oke, itu nggak ada masalah. Tapi ibagas habayakon do ham ibani ganupan pengetahuanmu? Karena bayak na isobut nongkan ijon, bukan hanya karena tingginya apa yang kamu capai, tapi dampaknya, apakah pengetahuanmu itu adalah jadi berkat kepada orang? Na gati masa i tanoh on, belum apa-apa sudah apa-apa. Langsung naik do. Baru sedikit yang dia punya pengetahuannya, tapi domma songon merasa melebihi Naibata bani sikapni pakon paruhuranni. Sonai ma gati hajolmaon on mambaen hasedaon. Harusnya semakin diberikan pengetahuan harusnya berdampak untuk jadi berkat. Ai ma na isobut ijon bayak. Halani ai memang perlu do ra ikaji ulang. Kalau Tuhan berikan bahat hubanta habayakon, apakah kita memang mampu untuk memanage-nya? Apakah itu untuk habayakon na gabe pasangapkon Tuhan? Atau kita menjadi bahat do angka ondeng tapi miskin di hadapan Tuhan? Karena isobut bayak adalah ketika kita berdampak kepada orang lain. Amin. Lalu yang ketiga ijon isobut kekayaan spiritualitas itu adalah juga dalam karunia-karunia yang dititipkan kepada kita. Karunia itu adalah sibere-bere, given, ya. Sibere-bere on marbeda-beda do. Ya, hubakku marbeda, hubamu marbeda. Setiap orang beda, tapi pasti Tuhan titipkan karunia itu. Nah, karunia-karunia yang berbagai itu harus juga dimaknai untuk jadi berkat. Bayak do hita bani ganupan ai. Anggo pandoding ham, silakan dengan suaramu memuji Tuhan. Anggo ibere Tuhan bamu habayakon, silakan dengan habayakon ni ham ai memuji Tuhan. Bani ganup na ibere ai hubanta, itu cara kita untuk bayak i lobei ni Naibata. Karena Tuhan telah titipkan itu kepada kita semua. Ai do sihatahon nongkan ai. Domma gabe bayak hita halani sibere-bere ni Tuhan ai. Na marbagei na dob ijalo hita. Maka sekali lagi habayakon ai bukan hanya berhitung dengan angka-angka. Tapi habayakon ai adalah hidup yang berdampak. Amin. Nah, halani ai hita haganupan, coba adong sada gambar ijon. Nah, jadi adong i atas tulisannya pilih salah satu. Na maposo dari tiga gambar ini, number one yang mana? Pilihan terbaik bagimu yang mana? Ada satu Alkitab di tengah, mobil dengan kuncinya. Nah, lalu di sebelah kanan itu ada uang. Karena orang bilang uang bisa beli segalanya, katanya. Anggo mobil mau bersenang-senang ke mana, oke, gitu ya. Tapi Alkitab ini, ah, gimana ya, tunggu dulu kali, gitu ya. Tapi on, tolu gambar on, aku mau tanya dulu na maposo. Yang mana pilihan pertamamu? Ayo dijawab. Yang mana, kunci mobil? Ai do? Atau nomor 3, uang? Coba, aku mau tanya dulu ini. Siapa yang pilih, ya, nomor 1, tunjuk tangan. Hah? Nggak ada tuh. Nah, siapa yang pilih nomor 2? Lang adong. Nah, ini pertanyaan terakhir. Siapa yang pilih nomor 3? Loh. Ah, ini yang seperti ini nggak boleh ini terjadi. Ya, sepertinya gamang dalam hidup ini. Yang mana pun nggak punya komitmen. Anggo pori ni bapa isungkun ni ijon on, pilih nomor berapa? Mobil. Anggo mobil, iya on ma ge. Anggo domma mobil ipilih, hari Minggu laho hu puncak. Ai ma biasani. Jalan-jalan. Oh gitu, di dalam mobil ada Alkitab sama uang. Sepertinya itu. Lalu kalau ibu pilih yang mana? Uang. Oh, adong ijon na dob menunjuk tangan, nini pilih nomor berapa, nang? Alkitab. Ah, ise ma gonai na mamilih Alkitab? Jujur ma lobei, na milih Alkitab ada? Tunjuk tangan. Ya Allah, ya Rabbi. Waduh, ini kacau nih. Nah, jadi hita haganupan, memang inilah kita sekarang ya harus mampu. Ai ma bani bona ni taun on. Ai do maksud ni hata talar on, harus mampu memilih yang terbaik. Jenges do uang, ibutuhkon hita do ai. Mobil pe jenges do. Ya. Tapi humbani ambilan on, sihol do ipatugah hubanta ganup sadari on, ya, nggak boleh dikomplain. Harus, dan ini hukumnya, pilih number one, Alkitab. Karena di dalam firman Tuhanlah engkau bisa berpikir dengan berhikmat. Amin. Anggo isobut berhikmat, wise, itu dapat memilih dan memilah yang terbaik untuk masa depan yang terbaik. Halani anggo ietong nokkan ai angka ni na memilih Alkitab ai, agak-agak rancu juga ini nih. Ai sedia do na on. Ai ma. Tapi memang ini evaluasi juga ya. Halani sonon, masih usobut sonon. Ternyata bani bona ni taun on, adong do na marbona taun da. Per marga, per sektor, per kuria. Tapi isini botoh nasiam aha? Ibuka marhiteihon ni, perlu ma ijai pendeta atau penginjil. Dokkon sia i holi, ai cuma 15 menit ke 20 menit. Setelah itu apa? Pas ma songon ni parkorina i nokkan ai. Marjudi. Jangan sempat terjadi itu di resort ini. Anggo lang maseda ma hita ke depan. Tapi aku dengar ada terjadi begitu. Mabuk-mabukan. Mangan daging lobei, iopot ma siinumon on. Lang adong penrajaion diri. Masa kita gereja melakukan seperti itu? Atap sektor piga pe holi anggo nokkan ai ni hatahon tap na ija pe mamungkah partonggoan on. Ulang adong na marjudi pakon na mabuk-mabuk. Amin. Anggo adong na sonai ai holi, laporkan ke polisi. Karena masa gereja melakukan demikian, itu sama dengan dunia hitam tadi. Masa ase songon na lambak ni ibadah, isini judi pakon ni parmabukon. Itu memprihatinkan. Berbahaya yang seperti itu. Masa begitu hakristenon sonari? Jangan sempat lagi terjadi seperti itu di resort ini. Maaf kalau ini disampaikan. Karena memang seperti itu. Kalau tadi aku coba dengan memilih itu, sebenarnya songon tertawa hita. Tapi itu adalah gambaran. Karena memang hanya firman Tuhan yang membuat kita cerah ke depan. Amin. Bukan si Rosmalina bilangkan itu. Anggo si Rosmalina, ai nonda saon kan, etek-etek do. Tapi bagas keyakinanta, iman harus bicara dalam perjalanan hidup. Amin. Lang nai ma Pak Wapeng? Ai do kan? Yakin do Pak Wapeng number one untuk memilih Alkitabnya pertama. Ai do. Iya benar. Halani on hampir-hampir seperti itu sering terjadi. Aku dengar do, kok jadi begitu? Itu ibuka dasa lambak ni dasa ibadah. Hape isini majangin. Sampai tenggen-tenggen, sampai apa? Apaan? Atas nama kuria lagi. Atas nama sektor lagi. Atas nama GKPS lagi. Itu mempermalukan kasih Kristus yang telah disebutkan tadi kepada kita. Halani ai hita haganupan, apapun ceritanya, ambilan on laho patugahkon, pilih nomor satu. Firman Tuhan yang menjadi terang bagi jalanmu, pelita dalam setiap langkahmu, supaya arah hidupmu itu jelas. Dan itu yang telah dianugerahkan kepada kita, supaya hidup kita ini berguna. Ulang asal-asal manggoluh. Manggoluh halak, manggoluh diri. Hulombang halak, hulombang diri. Ngapain capek? Sonai ma na maposo, arahkan hidupmu dengan arah yang jelas dan tepat. Dan itu hanya ada di dalam Kristus. In Christ. Ya, hanya di dalam Kristus. Itu pernyataan yang harus diimani oleh kita na margereja on. Anggo lang sonai, asal-asal dong do sa na margereja on. Asal roh, asal aha ijin dob. Lang berkualitas. Kan nari hai do anggo kuantitas oke ini GKPS Cililitan, 1010 kalak. Nah, itu data kan tanggal 31 Desember ai, 1010 kalak. Oke, kuantitasnya naik. Tapi aku tanya pada waktu itu, kualitasnya bagaimana? Anggo marjudi do tong, anggo mabuk-mabuk do tong, kualitas apa itu? Atau dong na terus aja mangkatai, mangkatai, mangkatai. Apa sih? Cobalah, kualitas hidup beriman seperti apa itu? Nah, hari ini harus berubah. Amin. Ai ma na hatahon ni ambilan on, tangkas do, ambilan on mangkatahon ai hubanta. Ya, halani ai hita haganupan, sonaha do ase boi sonai, kita lihat di slide berikut. Kita harus menjadi orang yang teguh. Banyak tantangan, yes. Seng adong na menjamin lang adong tantangan banta 2026 on. Ya, bani bona ni taon on pe domma bahat tumang paruntolon. Ya. On ma banjir marulak-ulak. Lang ai do. Lang huboto parcawang dong na banjiran. Dong do. Anggo dong patugah ase irohi. Lang nai do. I anggo lang dong boi mamboli boras be, iboan hita ma boras. Sonai do gana markuria. Anggo dong. Ya. Jadi nini harus teguh. Kokoh. Dan harus setia sampai akhir. Ulang asa sanggah so dap pangahap, mengucap syukur, dob konsi ai lupa, dob konsi ai lintun homa, lang mulgap be. Tapi nini, supaya ketika kita setia sampai akhirnya, Tuhan temukan kita tidak bercacat, seng sihataon hita. On bahatan sihataon, ma susah. Soal kapan datangnya Tuhan itu, itu urusannya. Tapi yang perlu bagi kita siap sedia kapanpun dan harus setia sampai akhir supaya Dia temukan kita tidak bercacat. Lang dong sihataon. Pongkut ibagas na martuhan ai. Maruntolon oke, tapi lang lupa martonggo. Masalah oke, tapi tetap marpangarapan hubani Tuhan. Amin. Sonai ma goluhta iajari hita bani ari sadari on bani hata ni Tuhan. Halani ai, bagaimana juga itu dilakukan? Coba di slide berikutnya. Karena memang Allah kita itu setia. Ya. Setia Dia hubanta ganupan. Ai ma halani holong ni na banggal ai. Pori di hita pe sipata lang setia, tapi ingat, Allah kita tetap setia untuk menanti kita kembali. Asa ulang sopat, domma mahua lang dong sopat be panorang mulak, lang ai do. Maka ihatahon ai on ma buahni, hamubahon ni uhur do ibani goluhta on. Anggo ibere Tuhan bayak banta buei hal, itu harus dipakai untuk Tuhan. Jadi lang untuk dirita, pasonang-sonang dirita, lang ai. Tapi harus memang hidupnya untuk melayani Tuhan. Dan habayakon na ibere hubanta dengan kepelbagaian itu, mari pakai itu sebagai strategi, cara kita untuk memuliakan Tuhan. Amin. Marhitei ni parsahap pambahenan pakon gulmitta. Lalu gereja secara nyata, GKPS on 2026 ke 2030. Nongkan do ma ibasahon ni John maningon adong do salamta. Bani tahun 2026 ke 2030 on adong salam yang baru. Ai ma sari martangkupas pakon siboan pasu-pasu. Salinari, sari martangkupas anjaha siboan pasu-pasu. Padas ham ma ganai hubani hasomanmu lobei. Marsalam ma hita lobei ganupan. Iya. Nah. Sari martangkupas anjaha siboan pasu-pasu. Ada tiga kata ini, kata-kata yang sangat mujarab untuk menjalani hidup. Anggo bani bahasa Indonesia kan disebut ya, peduli, ya, produktif mandiri, dan jadi berkat. Itu bahasa Indonesianya. Tapi on bahasa Simalungun nokkanai, anggo isobut masari, berarti hidup bukan untuk dirinya saja. Paling tidak sari bani lingkungan terkecil, ai ma injai ma ipukah, i rumah ma ai. Saling memperdulikan. Anak peduli loh sama orang tua, juga sebaliknya. Jangan asik sendiri anaknya. Peduli dong sama orang tua. Domma ibotoh orang tua ni matua, lang ipardiateihon. Lang sonai dong, termasuk ma age pasal perjodohan. Jangan dilama-lamain gitu maksudnya. Ya, halani ai pe salah sada kepedulian do ai. Sari, ai ma goranni. Lalu na isobut nokkanai martangkupas ai, produktif mandiri do, manggo patorang ijon bani tanggal 31 ai, orangnya kreatif. Orang yang seperti ini tidak akan pernah dia, ya, dilindas oleh keadaan. Karena dia orang yang mandiri, dia punya style sendiri dalam hidupnya dan dia produktif. Dia tidak diombang-ambingkan orang, tapi dia mandiri, kokoh, dan dia produktif. Lang asal-asal manggoluh, lang jadi beban bani halak. Ulang domma banggal tapi lalap beban. Lang nai dong. Domma marsikolah setinggi-tingginya tapi lalap jadi beban. Marminggu torus tapi lalap jadi beban. Gak kayak gitu maksudnya yang produktif. Karena dia diberikan nokkanai hikmat. Dia bisa berpikir cerdas. Cerdas intelektualnya, cerdas emosionalnya, dan cerdas juga spiritualitasnya. Sonai do hita na dob ibagas Tuhan. Amin. Lalu yang ketiga tadi penting. Ija pe ham maningon jadi pasu-pasu. Siboan pasu-pasu. Jadi di mana pun kita hadir, kita harus menjadi berkat. Berkat on nokkanai, ya, ai ma pasu-pasu ma parsahapni. Marsahap ia bani halak menambah umur bani halak. On marsahap ia sali marsahap mangkatimpal hasoman. Iya, mangorui umur ni hasoman. Masusah. Nah, anggo hatani pe tong ge bura-bura do lalap ai lang mambaen. Masa domma margantih taun bapa lalap songgak-songgak hubani inang. Ai naha do sonai. Ya. Nggak boleh lagi itu. Makanya yang menjadi berkat itu, parsahapta, pambaenanta, goluhta on harus jadi berkat. Menjadi penyemangat, menjadi mamboan pasu-pasu bani halak na legan. Lang tarbere ham gelah atap aha, gendo pala parsahapmu jadi pasu-pasu bani. Amin. Ya itu. Itulah namanya hidup yang berdampak di dalam Tuhan. Lang asal-asal gi. Marminggu rajin, tapi otik pe lang dampakni bani dirini. Ih, sonai do da. Ai anggo na marminggu on ra opat hali sadari. Sipata la ujan, la ujan, la ujan, ganupan sekota DKI ini. GKJ, Gereja Keliling Jakarta. Ha. Ima. Tapi lang dong dampakni otik pe bani dirini. Marsubil, marsubil do tong. Mardomdom, mardomdom do tong. Jahat, jahat terus. Judi jalan terus. Judi online juga. Nah, bagaimana itu? Nah, jadi halani ai sonon ma maningon do jadi pasu-pasu. Dan sonaha do ase boi ai maningon matoras do hita. Dewasalah dalam beriman. Menjadi dewasa itu harus asupannya jelas, yaitu asupan firman Tuhan, ai ma nokkanai Alkitab ai. Karena di dalam kita bertumbuh dalam firman Tuhan, roti hidup itu yang membuat kita dewasa dalam menyikapi hidup ini. Sebesar apa pun gelombang yang akan menerpa kita, karena kita tadi kokoh, kita akan dikuatkan. Anggo do hubaen jadi ilustrasi pasal on. Jadilah beriman seperti eceng gondok. Eceng gondok do goranni ai. Ada tumbuhan yang di atas kolam-kolam itu. Eceng gondok do goranni ai tadi. Ada bunganya cantik. Jadi anggo eceng gondok on, dia selalu ada di atas permukaan itu. Pori roh pe sipata bah sonon, dia selalu di atas air itu. Dia nggak pernah terbenam di dalam air itu. Sonai ma hita. Pori ni banggal pe ma gelumbang ni tanoh on, gelumbang ni dunia on, bahkan tsunami sekalipun, ya, kita selalu ada di atas itu. Tidak terbenam. Sonai ma beriman ibagas Tuhan. Anjaha maningon sonai do, itulah gambaran orang dewasa. Karena dia tidak mau dibenamkan oleh dunia ini. Dan ijai ma homa hita juga disebutkan, patorang-torang on halani bona ni taun on. Halani domma hita masuk hubani tema yang baru ini. Ya, selain matoras, maningon mampu menjadi leader. Seorang pemimpin. Minimal memimpin dirini. Ulang halak kiri, kanan, kiri, kanan bani halak. Halak mamarentah dirini. Lang be sonai na markuria on. Harus mampu menjadi leader atas dirinya. Sehingga ketika dia sudah menjadi teladan, orang lain pun akan terikut. Sonai do hita haganupan. Na maposo, bapa, inang, ganup hita maningon jadi leader, menjadi pemimpin i tongah-tongah ni pargoluhan ni. Lalu yang terakhir disebutkan, kita menyatu di dalam persekutuan tubuh Kristus. Nongkan ai humbani bagei ni karunia-karunia, tapi kepala kita adalah Kristus. Menjadi satu tubuh di dalam Kristus. Apa ini? Ya, jadi sada do hita ibagas Kristus. Na sihol tegaskonon, na markuria on, seng adong ijon sigijangan. Seng adong ijon sirendahan. Kita satu in Christ. Satu, menyatu di dalam Kristus dengan segala kepelbagaian kita. Ada yang berfungsi tangan, berfungsi mata, berfungsi haganupan potensi yang Tuhan titipkan kepada kita sebagai kekayaan. Mari pakaikan itu menyatu di dalam aliran tubuh Kristus. Dan di sana kepala kita adalah Kristus sendiri yang menata semua perjalanan hidup kita. Maka jemaat ini pun menjadi jemaat yang bertumbuh dan menjadi berkat. Amin. Sonai ma harapanta, halani ai totap ma hita tong gabe sada. Nongkan ai ihatahon bani teksta, dan menyatu dalam persekutuan di dalam Kristus. Halani ai adong sada video, silakan. Buatkan suaranya. Suaranya. Nah, jadi on sihol patugahkon hubanta, berbagai do na ititipkon Tuhan hubanta, tapi bagaimana kita menjalaninya? Apa yang harus kita lakukan ketika kita menemukan banyak hal? Silakan. Kisah kali ini mengajarkan ke kita bahwa kebahagiaan itu datang dari hal yang kita anggap biasa saja. Bagi kamu yang ingin mencari kebahagiaanmu, maka dengarkan ini sampai selesai. Di balik siluet gedung-gedung tinggi yang menghiasi kota metropolitan, hiduplah seorang pria sederhana yang menyimpan harta karun tak terlihat. Namanya tidak pernah disebut dalam sambutan-sambutan akademis, dan gelar yang menghiasi dirinya hanyalah mantel usang yang melindunginya dari dingin jalanan. Dialah sang sarjana jalanan. Hari itu, matahari terbenam seperti lukisan berwarna oranye melukis langit, memantulkan warna keemasan di wajah pria tua itu. Dia duduk di pinggir trotoar, membuka buku tua yang seringkali menjadi teman setianya. Orang-orang berlalu lalang, tetapi tak seorang pun yang menyadari bahwa di antara mereka ada seorang sarjana yang lebih kaya daripada mereka yang memandangnya sebelah mata. Suara sepatu berderap mendekati sang sarjana jalanan, dan seorang remaja penasaran berhenti di depannya. "Maaf, Pak, apa yang sedang Anda baca?" tanya remaja itu dengan mata yang penuh rasa ingin tahu. Pria tua itu memandangi remaja tersebut dan mengangkat kepala dari bukunya. "Ini adalah kisah kehidupan, anak muda, sebuah cerita panjang tentang perjalanan yang tidak pernah tertulis di lembaran-lembaran ijazah." Remaja itu duduk di sampingnya. "Sarjana jalanan, apa maksudnya?" tanya remaja tersebut. "Dulu, aku adalah seorang profesor di universitas terkenal, tapi hidup tak selalu seindah yang kita rencanakan," jawabnya sambil menatap jauh ke depan, mencoba menyingkap lembaran masa lalu yang tergores oleh kehidupan jalanan. Dulu aku memiliki rumah besar, gelar-gelar akademis, dan kehormatan yang mungkin membuat orang iri. Tapi satu persatu, semuanya hancur. Kehidupan itu seperti buku tua ini, terlipat dan penuh coretan, ucap pria tua tersebut. Remaja itu melihat buku yang dipegang sarjana jalanan, melihat lembaran yang terlipat dan tinta yang luntur. Tapi mengapa Anda memilih hidup di jalanan, Pak? Anda bisa menjadi apa saja. Pria tua itu tersenyum pahit. Aku memilih jalanan karena di sini aku menemukan kebenaran yang hilang dalam kemegahan dunia. Aku bisa menjadi seorang profesor, tapi di sini, di antara jalanan, aku menjadi sarjana kehidupan sejati. Saat matahari merunduk lebih dalam, cerita sarjana jalanan berlanjut. Setiap orang di sini memiliki kisahnya sendiri. Setiap wajah di kota ini adalah bab dalam novel yang tak terbaca. Kau bisa menemukan keajaiban dalam kepedihan anak muda, asalkan kau mau melihatnya. Remaja itu merenung, meresapi kata-kata yang terlontar begitu dalam. Bagaimana Anda bisa begitu tenang, Pak? Bagaimana bisa tidak patah semangat? Tanya remaja tersebut. Sarjana jalanan menjawab dengan mata berkaca-kaca, "Saya tidak pernah kehilangan semangat. Saya menemukan keajaiban dalam setiap matahari terbenam, dalam senyum anak-anak jalanan, dan dalam buku ini yang setiap halamannya adalah cermin hidup saya." Ketika malam menggantikan siang, remaja itu berpamitan dengan pandangan penuh kagum. Sarjana jalanan kembali ke bukunya, menyelami halaman-halaman kehidupan yang terbentang panjang di hadapannya. Dalam kesederhanaan dan ketenangan, sang sarjana jalanan menuliskan pelajaran berharga bagi siapa pun yang mau mendengarkan. Kebahagiaan tidak selalu ditemukan dalam gelar, harta, atau kedudukan. Terkadang, keajaiban terbesar dapat ditemukan di jalanan, di antara buku tua yang penuh dengan cerita tak terduga. Ya, itu hanya mau menyampaikan kepada kita, capaian itu boleh banyak, kekayaan boleh. Tadi dia punya banyak rancangan. Dulu aku ini, dulu aku ini, punya ini dan seterusnya. Tapi dia memiliki kesadaran, tidak semua ternyata apa yang dirancang seperti kenyataannya. Tetapi yang mau kita belajar dari sang sarjana jalanan tadi, dia tidak pernah patah semangat. Dia bisa menikmati hidupnya itu, ya, seiring dengan bagaimana dia tahu kalau hidupnya itu harus bermakna. Sonai do homa hita. Mungkin bani pardalanan ni goluhta on, na irancang hita hinan A dan B, kenyataannya X. Tapi satu hal, ya, anggo ibagas ambilanta sadari on, yang tidak pernah pudar adalah kesetiaan Tuhan. Kapan kita tetap ada bersamanya, di sanalah kita rasakan kebahagiaan yang sesungguhnya. Amin. Halani ai hadirkanlah selalu kasih Tuhan yang tak terhingga. Kekayaannya sudah ipaondos hubanta, bayak do hita on haganup ibagas Ia. Halani ai pake hita ma habayakon ai, dalanta totap mamuji Tuhan. Amin. Selamat ma hubanta menikmati hidup, jalani hidup ini senantiasa bersama dengan karya-karya yang indah. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan, terima kasih bani holong ni atei-Mu na domma ipaondos Ham hubannami. Ai ma patangkaskon hubannami, sonaha do tongon hanami on manggoluh ibagas Ham. Sonai ma holong-Mu na banggal, na domma ipatalar Ham hubannami. Porini pe hanami gati madabuh hubani dunia yang hitam. Buei ni halilian ni tanoh on mambahen maseda pargoluhannami. Tapi tarolos do Ham use manogu hanami ibagas hata-Mu, ase mulak hanami hubani dalan hagoluhan, na domma ipatalar Ham ibagas Jesus. Halani ai holong ma atei-Mu hubannami, Tuhan. Ibagas na mandalani goluhnami on, maningon do goluhnami, goluh na berdampak jumpah ma habayuon ibagas holongmu. Halani ai urupi Ham ma hanami, ase tetap ibagas kesadaran, sonin ma bayak ni hanami on ibahen Ham. Buei tumang do sibere-beremu hubannami yang harus kami syukuri, kesempatan dan waktu. Itu adalah anugerah. Halani ai ajari Ham ma hanami untuk taat dan setia marhabiaran hu Bamu. Ase ulang Tuhan sihataon hanami on ibagas pardalanan ni goluhnami. Kami tidak menjadi yang bercacat, tetapi orang yang setia das hubani ujungni, yang mana kami harus bersekutu di dalam Engkau. Ibagas Ham do Tuhan goluhnami on bermakna dan menjadi tarpasu-pasu. Halani ai sirsir ma hanami ganupan gabe sari, martangkupas, anjaha gabe siboan pasu-pasu bani ganupan pargoluhannami. Ija pe hanami maringanan sebagai orang tua, sebagai niombah, riap ma hanami ganupan i kuriamu, laho pataridahkon kesetiaannami mangihutkon Ham. Tarima kasih ma bani hatamu na dob ondos hubannami, ale Tuhan. Anjaha bani panorang on, riap do hanami ijon mangindohon hu Bamu ibagas tonggonami, bani hasomannami na ibagas na boritan, adong homa na ibagas pemulihan, haganupan ai tangkas do i lobeimu Tuhan. Bapa Paber Simarmata, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Inang Risma boru Saragih, Inang Samina Saragih, Bapa Suesdin Saragih, Bapa Broni Girsang, Inang Adelina Sirait, Sintua Mangelek Sijabat, Bapa Darwin Munte, Sintua Emeritus D.A. Purba, Bapa Sintua Donro Purba, Inang Rosdayanti Girsang, Sintua Emeritus Jahman Sijabat, Inang Aminah boru Sinaga, Bapa Josni Girsang, Inang Rosmida boru Purba Ompung Ester, Inang Rosmawati boru Manalu, Bapa Ramli Sipayung, Sintua Zulkifli Saragih, Inang Flora Sihotang, sonai homa Inang Armina Purba, orang tua ni Bapa Sintua Weldian Saragih, na sedang sonari irawat i rumah sakit Pelni. Ale Tuhan, ganup do in talar hu Bamu. Urupi Ham haganup na hinaholongannami on, ase margogoh sidea mandompakkon ganupan proses na ihadapi ni sidea. Ham do tabib yang agung, yang bisa memberikan kesembuhan hubani hasomannami na boritan. Mereka dipulihkan di dalam kasih Tuhan. Anjaha totap ma marpangarapan hu Bamu, ulang adong sada pe na mandolei, tapi totap teguh setia hubani kuasa na humbamu. Sonai homa ale Tuhan, atap adong kuria na ibagas na maruntol halani pergumulan, atap adong masalah-masalah na ihadapi tongah-tongah ni rumah tangga. Ham do sumber solusi bani ganupan in, hu Bamu hanami marondos, Tuhan berikan solusi terbaik. Anjaha na marulang tahun sepanjang minggu on pe, totap ma homa pasu-pasu Ham, ase hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Sonai ma tonggonami, anjaha ganupan rangkaian ni acara na sihol ipamasa sepanjang minggu on, bani kuriamu, marpasu-pasu Ham Tuhan, ase hobas ganup kuriamu, laho pasautkon in gabe hasangapon Bamu. On ma tonggonami, tenger do uhurnami, ibalosi Ham do hanami pakon pangindoannami, ibagas Jesus Kristus na totap marholong hubannami. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, sihol ma ipadas hita malas ni uhurta marhitei ni na manggalang, anjaha paima ipaondos hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Korint 9 ayat 7, ganup ma na jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa, ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni sorakni. Ibaluti Ham hape horungki, marhitei holong-Mu na tarsulur. Hu bagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata sipintori ahu. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Mabiar layak do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na dolok on. Lang be idingati Ham dousangku, paluah ahu humbani hasunsahan. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pinuji ma Ham Tuhan Naibata, humbani bois ni sorakni. Ibaluti Ham hape horungki, marhitei holong-Mu na tarsulur. Hu bagas tangan-Mu ahu marondos, Ham Naibata sipintori ahu. Domma ipaubah Ham tangisku, ase mandoding gati hu Bamu. Mabiar layak do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na dolok on. Lang be idingati Ham dousangku, paluah ahu humbani hasunsahan. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Mabiar layak do Ham Jahowa, itogu Ham do ahu na dolok on. Lang be idingati Ham dousangku, paluah ahu humbani hasunsahan. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Pujionku Ham, janah marsurak uhurhi, pitah Ham Tuhan haporusanku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami, das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Dodingkon hita Tonduy Daging Uhur ampa Gogohni. Tonduy daging uhur ampa gogohni, ulang bai na sambor, sai ramun ma i. Ningon gok Bamu ma au hitungkupku, ase saud martuah au jambolonku. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Mulak ma hita ibagas damei, anjaha jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. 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 Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan.